Hey everyone, welcome. Cycle-de rakjok sala durang. Daily vlog-o da·sal anga dingtangmancha na·simangna mesokna am·enga. Angni jako ra·gipa da·sal iachi anga da·sal kam ka·gen. Ian angni ong·gen daily vlog-ni kam ne. Chinga achak pakla grikgilima achak pakla man·jok. Achak paklarangba somoi somoi re·babea chingni songde. Mai daken achakrangba pakla ong·a agan man·ja. Pakla ong·maiaken nomil miktai pakla ong·engen nisong jara rakgiparangba achakrangba. Durang jararang. Na·songna durangna gade dona iako taria dakna gaijok. Knale noko chipe dona nakta nanggen. Donjeba, bairao knale. Daily vlogs, daily vlogs. Ian ong·a angni daily vlogs. Nikengama angni pagipa, jangni deota. My father, ratengjok bia. Ian ibo ratgijakbade indike ong·jok. Ratja harimjok, bete bilsisa ong·jok, bete bilsi 2, bilsi 3 ong·jok. Ian ningman sandike ong·jok, da anga robo ratgen. Indake chati chati ratna gita nange galara, da·ode rate galna nanga, skanggipa oksade ong·jaode chikki man·jana, uni gimin sande chati rate galna nanga ne. Anga ratna changa bra, ratna changa ne, ratna changa indiba. Bidi rate galjaode chikki man·jana, uni gimin rate galonga. Angko ratna changja bene, ratna changa. Nibo da anga ratna changjade baita chikki ong·ka donga da. Ia chikki ong·ka donga, iako chakjagode scrap-na man·gen. Ma·sijokma, nisong, ma·sijok. Ia spot tokna nangore. Wah, sibinda, stade baita chikki ong·ka ding jing jokma. Ratna changare anga, ratna changa, ratna changjong. Ma·sijok, ratna changa. Tade ratna jok, aro iango bang·kua, mala mala koekta. Baita bai pangsa donga aro, panggittam pangbri donga. Ratna nok tao. Alam alam man·jok, ratna man·jok, ikocha aganengare. Iaming da·sa ratjok, indakeming gimikkon man·jok, indakeming na da·ode chinga re·najok, baita time-rang ong·joksai. Iani pura baita chikki ong·ode anga ratna changa angaba. Da·o time-de 9 baji ong·gnok, angni 9 baji. Ia 9 baji ong·ja. 9 baji ong·gnok time-de, indakeming da·o angni malak mi cha·gnok. Ianiko on·tisa collection ka·genkon. Ang apa collection ka·enga on·tisa. Da·asalde manede collection ka·ja achimro. Dakoba anga rataba chikki bang·e man·ani giminsa collection ka·engaro on·tisa. Iako collection ka·eming baita seed man·gen ma·sija seed gilsarang man·naba dongakon. Indakemingna. Oh, chi, mor deota. Mikkaba wabengjok da·asalde Eid ong·ani gimin, Banggalrangni Eid ong·ani gimin mikka wanaba kra·a, indake ong·gen ne. Nigimin, mai daken. Mikka wade wachina. Mikka wani somoi, mikka wajokode da·o mi ge·gnok chinga. Mi ge·naba sikade sikongjok indakoba ge·mankuja, mi bichonrang dal·kuja, indakoba ge·gen changsaode chingaba. Sal akbaenga on·tisa uchibakai. Angni ratgipani nibora chikki on·tisa man·enga. Iakon collect ka·engaro. Namaba ia collect ka·na baita mo. Iade bang·kala on·tisa ianibo. Da·ode ianiba miksonge dongaro, rubber collect, rubber-niba miksonge donga nibo. Rubber indakpile baitaba pang, pangsa baitaba pang dongbo mo. Da·ode ia gimikniko chimongang, chimongang, chimonge mingsa an·chingra seed ge·sa man·gen. Indaken an·chingba team work, no, jekon agangenchim ong·ode, business-rango kam ka·giparang, angade business-na interest donga, uni giminsa. On·tisa agan dapatengaro, mo, business ka·giparangba team work ong·e kam ka·genchim ong·ode, building rikna gitaba man·aigen, jeko kam ka·a ukon chu·sokatna gitaba man·aigen. Mainanoba ia rubber-ko niboda, ia rubber-de seljok, iade dingtang negative chanchigipa ong·ja, ne, iade negative chanchigipasa ong·aignok. Chanchigipa ong·ja mane chi negative chanchigipa indakoba indake ia spot gita ga·agipade maikana positive chanchigipa ong·gen. Gimikan apsan ding chanchigipa ong·ode chu·sokna gita man·aigen. Da·o iako collection ka·ani ja·mano seed ge·sa ong·katgen. No, indaken an·chingni kam ka·aniba an·chingba gimikan apsan meli kam ka·genchim ong·ode jeko miksonge dona ukon chu·sokna gita man·gen uni gimin. Iako anga on·tisa agan dapatengaro. Indakeming vlog-de ianon matchotataigen nokon, maiko dakkugen aro mo, anga na·simangna mesokgna, angkon mesokjok, indakeming asolte angko ganggu chikaro, uia ja ganggu bang·are chet. Dringbari ong·ani gimin ganggipa bang·naba kraa. Anga da·asale ianon vlog-ko matchotatgen, nokche·ange mi tut ganggu. Nokche·ange mi cha·gen, mi cha·eming madakgen. Oe, donga enok mi cha·eming. Ne? De, indakode. Bye bye. Oe.